Pasian bia dingin a biakinn siangtho sungah Topa in cidamna hong pia in mimal kim hong khah ahih manin ah i biak Topa in a minthanna ngah ta hen. I vekpi in ah kal khat sung tawntung Topa in hong cidamsak in ah biakinn hong khah ei. I dam kim hiam aw? Topa hoih lua ei. Hong kem bit ei mataw, tuni ciang dong daihna hong pia hi ei. Mimal kim zong i cidam, i lungdam. Halleluiah. Lungdam mahmah hang ei. Tuni i muh mah bangin ah Pentecost Sunday ni in ah Siapa in ah nang hun hong nei in hong cih ciangin ah lungdam takin na sang ing ei. Tuni in Pasian kammal nungta a hing ahih manin ah a nungta Pasian kammal in eite mimal kim hopih ding a, halleluiah. Ama sungah om nopna daihna, Kha Siangtho tawh kipawl, Pentecost ni-a a kibua Kha Siangtho lunggulhna taktak tuni in tua Kha Siangtho muak khawm lai ding hi hang ei, halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian kammal Lai Siangtho i sim nadingin ah Johan a lian 6na sungbup teng sim nuam ahih manin ah Johan a lian 6 a neu 28na. Tua ciangin tuate in Pasian na ka sep theih nadingun bang ka hih ding uh hiam ci-in a dong uh hi. Pasian na ka sep theih nadingun bang ka hih ding uh hiam ci-in a dong uh hi. I simkhiat Pasian kammal mimal kim a ding Topa in thupha hong pia ta hen. Khai leh Pasian i thulu dingin ah hong zai lo zawzen ding hiam ah thei khang in ah Pasian nasepna, Pasian nasepna i cih pen thupi lua mahmah ahih manin ah, mihingte sep zawh ding zong hi lo hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho sung i et ciangin ah Piancil panin ah, Piancil a lian 1 a neu 2na bangah ci leng Pasian in na a sep ciangin ah a kha tawh na sep hong kipan hi. Tua ahih manin na a sep ciangin ah eima lim le eima bel sunin bawl ni cih khawng a gen ciangin ah Pasian bek hi napi in hopih, a person hi napi in mi nih hopih khat nei den kei hi. Tua pen Piancil a lian 1 a neu 2na sunga Pasian Kha gamtang hi a cih pen na hi a, Pasian Kha Siangtho tawh Pasian in leitung a bawlin leitung khempeuh na khempeuh a piansakin na a sepin ah a Kha Siangtho tawh nasep hong kipan ahi hi cih Lai Siangtho tungtawnin i mukhia hi. Tua hi leh i thulu ah Pasian nasepna i cih ciangin Pasian nasem i cihte, Pasian nasemten bang ai tam a sep uh mate, a thu dangin ngaihsun kei ni in ah. Tua ahih leh Pasian nasem i cih ciangin ah Pasian nasemte, hunbit Pasian nasemte ahi zongin Pasian nasemte na Pasian nasem i kicih ngakngak mah bangin i septe bang ai tam khat veve ei le ei kisittel leng mate. Tua Pasian nasem i cih ngakngakte sang a kei a kipan a buai zaw, a sem zaw, vaihawm zaw, mapang zaw mi pawlkhat a na om khinkhian ahihna zong i mukhia hi. Tua hi leh Pasian in ah ama nasem, Pasian nasem a cihte bangte ai tam, kuate ai tam ci-in ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah ensuk leng lunggulh hi hang. Johan a lian 6 a neu 1na sung i sim ciangin ah Topa Jesu Khazih in ah khomun pum nga le ngasa tawn nih tawh mi 5000 a vakna tangthu hih Lai Siangtho i sim ciangin kimukhia hi. Tua lai mun santakah khomun pum nga le ngasa tawn nih tawh mi 5000 hong vak ciangin mite gilvahin lungdamin nuamsa in hong om uh ciangin Topa Jesu Khazih hong zong uh hi. Bang hangin hong zong uh hiam cih leh a gil uh vah ahih manin Jesu Khazih thu a na dong nuam na hi hi. Topa Jesu Khazih bang hangin hong zong hiam cih leh, hih bangin nasepna lianpi a neih khit ciangin Topa Jesu Khazih in a nungzuite tawh kihemkhia in a nungzuite gun gal khat ah paisak in, amah gelkhia in mual tungah kahto in Pasian tawh kiho dingin thungen dingin na pai hi. Guai, Topa Jesu mahmah nangawn zong maw, Pasian na a sepna ah a Pa tawh hun la tangtang hi ei. Gentehna bangin ei mi khat, eite khat bang hi leng, a kei bang hi leng ci ziau ni. Pasian thu genin, crusade bawlin, tentan pia ding hong kisamin, Pasian thu ni nih ni thum gen kizom lehang tawlnga nuam hi hang. Tua gen lo, nipi ni khit ciangin nipi khuavak ni tawlnga hun cin kitawlnga hi. Topa Jesu Pasian na, a Pa na a sepna ah tawlnga loin, micinate damsakin, gilkialte gilvahsakin, lungdamsakin, tua khit ciangin paikhia in a Pa tawh mual tungah amah a tuam vilvel in ah thungen dingin, a Pa tawh kiho dingin hun la den ahihna hih Lai Siangtho tungtawnin mu hi hang. Tua leh mipite in Topa Jesu a donna, a zonna hang pen bang hiam cih leh, an ne in, khomun ne in a gil uh a vah manin Topa Jesu zong ahih manin, khat veivei i nuntakna sungah Topa Jesu na i sepna, Pasian na i sepna, i zonna pen gilvah nadinga a zong i tam, hauhna met nading ngaihsutna tawh zong i tam, cih zong khat veivei i lungngaih dingin ah ngaihsun ing. Tua ahih manin ah Topa Jesu hong zon uh pen, hih mite in ah Topa Jesu hong zon uh pen a gil uh vah ahih manin, aw, Pasian na sem, Jesu Khazih in Pasian na sem ahih manin, Pasian na sem leng i gilvah kha ding hi, i gilvah den ding hi, thupha sang ding hi hang cin lungngaihna, lungngai uh ahih manin, met nading ngaihsun uh ahih manin, Jesu Khazih a na zong uh ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah, a neu 26na, Johan a lian 6 a neu 26na bang na ci hiam cih leh, ken a man takpi kong ci in ah, note in na lamdang na muh manun kei hong zong na hi kei uh hi. Khomun ne a na kham uh ciangin hong zong na hi uh hi. A sia thei an ngah nadingin hahkat kei un. Mihing Tapa in no hong piak a hing tawntung nuntak tawntungna an na ngah nadingun hahkat un. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian ciamtehna a ngahpa in tua Tapa ahi hi, a ci hi. A sia thei ding leitung, a sia thei ding an zong kei un. Nuntak tawntungna hong pia thei pa na zong in. A gen nopna Topa Jesu Khazih amah mah pen nuntak tawntungna, nuntakna an, nuntakna khomun in ama nuntakna ngiat na kigenteh hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah keimah hong zong zaw ve un aw. Nong zonna hang uh pen na gilvah man uh a, khomun na kham man uh a hong zong hi uh ci ei cin Topa Jesu in ah na thei sitset hi. Tua ahih manin ah khat veivei i nuntakna sungah na lamdangte, thuphate i muh henhan mana mah tawh Jesu Khazih kizong kha thei. Ki-emotion mahmah ci, bang ci dei hia? Ahi tungtawn, a piang tungtawn a kilawp henhan zel. Ahih kei leh kihi diaiduai zel mah tawh kihenhan zel cih bang pen Jesu Khazih in ah a mite a muh ciangin tua bangin ah, hih henhan ding hi sam kei, a taktakin ah Jesu Khazih in ah keimah hong zong zaw un a ci na hi hi. Tua ahih manin ah Johan a lian 6 a neu 28na sungah tuate in Pasian na ka sep theih nadingun bang cih ding ka hi uh hiam, dena i Lai Siangtho sim mate. Pasian na ka sep theih nadingun bang cih ding ka hi uh hiam? Topa Jesu in ah na lamdang bawl kei e. Khomun ne mi vak ziahziah ciangah amau zong tua dan ah ut pah lian e. Tua hi leh ko zong Pasian na ka sep theih nadingun koi cih ding, bang cih ding? Topa Jesu in ah bang bangin na dawng hiam cih leh, Jesu in ah a nuai-ah simsuk lehang 29na ah, Jesu in Pasian hong sawlpa upna in Pasian nasepna ahi hi, a ci hi. Amen. Pasian hong sawlpa, bang ci ei ta khatvei i ci deh. Pasian hong sawlpa upna in Pasian nasepna ahi hi. Khatvei lai. Pasian hong sawlpa upna in Pasian nasep ahi hi. Tuni-in hih thu nasia takin gen nuam ing ei. Halleluiah. Pasian a sawlpa kua hiam cih leh Jesu Khazih ahi ve. Amah mah a kigen ahi ve. Kei mahmah nong upna un na Pasian nasepna uh hi ei, a ci ahi ve. Halleluiah. Pasian nasepna i cih pen Jesu Khazih mah upna hi a, tua Jesu Khazih upna pen mi khempeuh i neih theih, sep theih Pasian na ahi hi. Mihingte pilna, mihingte hih theihna siamna tawh upna kingah lo a, Pasian vangliatna hangin Pasian a umte i hi hi. Ama vangliatna hanga a um bek hi ve. Ei hanciamna le ei hih tawmna tawh a um hi peuhmah lo maw tawh. Pasian in ah upna piangsakpa, a kicingsakpa na ci ahi ve maw. Tua ahih manin tua upna pen Pasian kiang pana i ngah hi a, tua i upna hangin ah na lianpi kibawl thei a, na lianpi kisem thei ahih manin, tua upna nei peuh leu cin maw, Pasian na nak sep theih lo na tua a ci ahi ve. Tua ahih manin mi khempeuh tuni in ah Pasian na sepna ah upna zang dingin ah hong zawn nuam ing ei. Halleluiah. Mimal kim Pasian na sem khawm dingin, i gam a dingin upna tawh thu ngen dingin, upna a nei ngiat dingin, i gam a dingin, i innkuan a dingin, i pawlpi a dingin upna a zangkhia thei dingin Jesu Khazih min tawh hong zawn nuam ing ei. Halleluiah. Tua ahih manin ah i sep theih pen i Pasian nasepna in upna ahi hi. Upna pen baih mahmah napi in haksa hi ei. Tua mah bangin ah thungetna i cih zong baih mahmah napi in a haksa mahmah khat hi. Khat veivei i lawm i gualte tawh kituak, kiho, messenger khawng lai kikhak, thu ngetsak ki ngei, hong phawk ki ngei i ci hia? Thu i ngetsak takpi hia leh? Tua hi pah hi ven. Thunget taktak pen i kam in baihsa napi in a taktak a dingin haksa hi ei. Hun pia a, khukdin a, a tuam a Pasian maitang zon ding pen haksa kisa mahmah hi. Tua mah Pasian in thei ahih manin upna nei peuh leute maw, hihte pen i kalsuan tohtoh ding a na hi hi. Tua ahih manin ah ei sep ding ci ding maw, ei hih ding pen, ei i neih ding pen upna hi a, a piangsak dingte hong sem taktak ding pen Pasian a na hi hi. Topa Jesu in ah upna, dena hiah Lai Siangtho sungah i gen mah bangin ah Pasian nasepna in upna hi a cih mah bangin ah Topa Jesu Khazih in ah a nungzuite pen upna na sinsak to ciatciat hi ei. Bang hiam cih leh Luka a lian 9 a neu 40na sung bang sim lehang, mi khat a tapa dawi lut ahi ve. Tua leh Topa Jesu in, hi kei, tua dawi lut naupangpa pa in ah Topa Jesu nungzuite sam thu ngensak. Tua leh piang vet lo, kihawlkhia vet lo, a Topa Jesu in lah thu pia leh kihawlkhia ziauziau a. Ahi hang a nungzuite in zong hih thei ding hi cih hih pan um ahih manin a sap leh dawi hawlkhia lo, bangmah phattuamna om lo ahih manin hih naupangpa pa zong Topa Jesu kiangah hong pai in, Topa aw, nungzuite samin thu ka ngetsak hang ka tapa bangmah hih thei lo uh hi, a cih ciangin Topa Jesu in ah hong paipih in na tapa ci-in a kiangah paipih in lawngin damsakin suahtakna pia a, a nungzuite kiangah bang na ci hiam cih leh, lawmlawm mahmah uh teh, lungkhauhte aw, tu tanvei kei tawh bang tanvei kikhawl ding i hi hiam? Na upna uh koi ah koih na hi uh hiam? Upna nei lote aw, na ci suk ahi ve. A nungzuite a upna uh hih lai mun sa takah a sintohna ong lo hi. Upna nei lote aw, na ci hi. Hih tanvei Topa Jesu tawh kikhawlkhawl napi in a kikholhpihpa uh pen a up dingin tuat lo uh hi. Tua mah bangin ah Lai Siangtho sung i sim ciangin ah Mate a lian 14, a neu 22, 33na ciang bang sim leng, Topa Jesu in ah hih Johan sung mah tawh kibangin ah khomun pum nga le ngasa mi 5000 a vakna mah thu hih Lai Siangtho sungah kimu hi. Tua lai mun san takah a Lai Siangtho mun khempeuh in ah na gen lo a, Topa Jesu Khazih mual tungah tuaksuk kikin a nungzuite gungal ah a galkah pen nungdelh ahih manin ah themkhat zekai in ah amah khuavak kuan zingsang nai 3 pawl ci-in ah tui tungah a nungzuite kiang zuan dingin ah Topa Jesu tui tungah lam hong pai hi. Tui tungah lam pai a muh ciangun ah a nungzuite lau lua mahmah ahih manin Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, "Lau kei un, keimah hi ngei," na ci hi. Tua leh Peter zui in ah Topa Jesu tui tungah lam pai a muh ciangin ah amah zong lawp henhan lua leuleu pah lianin, Topa Jesu zong lam pai thei, kei zong pai nuam ing ei ci pah lian. Topa, kei zong nang pai bangin tui tungah lam hong pai pheisak in. Topa Jesu kiangah Peter zui in ngen hi. Topa Jesu in zong hong pai o ci pah lian ahi ve. Guai, Topa Jesu tungah a nget bangbang uh Jesu in nial vet lo hi ei. Ka kiangah hong pai mite ka hawlkhia kei ding hi zong ci pah lian ahi ve maw. Jesu in hong pai in. Peter zui zong gunkuang tungah tuak in ah Topa Jesu kiangah tui tungah hong pai phei hi. Hong pai phei thei napi in a kim a pam a khuadak ciangin tuihualte, huihpite hong muh ciangin lau lua mahmah ahih manin ah hong kiat sawm hi ci ahi ve. Hong kiat sawm ciangin ah Peter zui in ah, Topa hong hon in. Topa Jesu na sam hi. Topa hong hon in. Topa Jesu a sap ciangin ah Topa Jesu in zong a khut zanin Peter zui khut man hi, honkhia hi. Bang na ci suk leuleu hiam cih leh, upna neupa aw, bang hangin umkhial na hiam? A upna mah na sitsuk hi ei. Aw, bang hangin hong umkhial teitei a? Upna neupa aw, bang hangin umkhial na hiam, na ci hi. Jesu a sap ciangin nuamtakin tui tungah Jesu tawh tonkhawm thei hi. Khat veivei ei mahmah zong i nuntakna sungah Jesu Khazih nungzui kawmin, Jesu Khazih umin, Jesu Khazih tawh kithuahin i paipai kawm mahin i kim i pam i et ciangin tuihualte mu hanga, gilkial dangtakna tuihual in ah eite hong tuamcip thei a, khat veivei lungkham haksatna tuihualte, Peter zu mah bangin launa linna tuihualte, nungzuite mah bangin patauhna launa dipkuatna tuihualte hong om ciangin ah, i kim i pam i khuadak ciangin ah, tu lian laitak bang, tu lian tu hun laitak bang i kim i pam ah van mankhang, antang mankhang, i lei ding nangawn kizong, haksa, nuntakna haksa in om ciangin, hih bang lungkhamna tuihualte i kim i pam i et ciangin ah lungkhamna vive hi. Dahna tuihualte hong om hi. Sihna mannate, natna satna tuihualte hong om ciang, khat veivei Jesu tawh tonkhawm hi napi hang, tuate in hong vuknelh thei a, Pasian sung pan, Jesu Khazih upna pan kipial dekdek kha thei hi. Tua ahih manin tua hun laitak mah in ah Jesu sam ding hi hang. Peter zu in Jesu sam hi. Topa hong hon o, ci hi. Halleluiah. Tunin tua i haksatna, i lungkhamna panin Topa hong hon o a ci dingin mimal kim Topa in thupha hong pia hen. Topa sam peuh leng a khut zanin hong kaito, hong domto a, suahtakna hong pia in, nopna le daihna hong pia ahihna hih Lai Siangtho tungtawnin mu hi hang. Tua mah bangin Pasian, Topa Jesu in ah a nungzuite pen amah a up ding, a muan ding gen toto hi. Kei hong um un, Pasian um unla, kei zong hong um un, ci-in ah a nungzuite kiangah na gen hi. Tua mah bangin i leitung nuntakna adingin ah zong Jesu Khazih mah i belh i suan i muan bek hi loin i kha nuntakna adingin ah zong Johan a lian 3 a neu 16na bang na ci hiam cih leh, Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua tapa bang ci ei ta, a um mi khempeuhte in nuntak tawntungna a ngah nadingin a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi ci hi. Amen. Pasian in ama tapa Jesu Khazih, amah man kei hong um un a cih mah bangin Topa Jesu Khazih in ah zong kei hong um un ci a, Jesu Khazih mahmah zong Pasian tapa ahih manin ka tapa a umte in nuntak tawntungna ngah ding hi ci. Nuntak tawntungna i ngah nadingin tua upna mah in ei nuntak tawntungna kong pia a na hi hi. Tua Jesu Khazih i upna mah in nuntak tawntungna hong pia hi. Tua upna hangin ah Pasian hong hehpihna tawh gupkhiatna zong a ngah in ah i hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin hih upna pen maw, i gilvah nading, i leitung thupha ding bek hi loin i tawntung nuntak nading dongah i up i muan ding Jesu Khazih i up i muan ding ahi hi. Amen. Kei hong umte a sih hangin a nungta kik ding hi ci ahi ve. I nuntak kik nading, nuntak tawntungna i ngah nading dongah amah i up i muan ding hi a, tawlkhat sung bek a um ding hi loin a um paisuak dingte i hihna hih Lai Siangtho tungtawnin hong gen nuam ing. Upna tawh kisai-in gen leng, upna pen Hebru a lian 11 a neu 1na sung bangah ci leng, upna in a kimu thei nai lote ah lungkimna hi, mate. Upna in lametna ah lungkimna hi a, a kimu thei nai lo nate ah lungkimna hi ci ahi ve maw? Tua upna mah zong hi ei. A kimu thei nai lo, a piang thei nai lote a piangsak thei pa tungah i upna in upna hi ei. Halleluiah. I muh theih nai lo, a kilawng thei nai lo, piang ding nangawna i lamet lohte a piangsak thei pa Pasian a um hi a ngei. Amen. Hong piangsak ding hi a. Bang hiam cih leh Pasian kammal Lai Siangtho in bang na gen lai hiam cih leh, amah a um mite adingin a piang thei lo na khat beek a om kei hi ci ahi ve. A hi thei lo na khat beek a om kei hi ci. Halleluiah. Pasian in sep theih lo bangmah nei lo hi ci ahi ve. Tua ahih manin ah amah i up nak leh aman ei adingin na khempeuh hong sepsak ahihna, tua i upna in Pasian nasepna ahihna hih Lai Siangtho tungtawnin ah gen nuam hang. Tua ahih manin upna i cih pen up ngeungauna bek tawh piang lo hi e guai, leuleu a maw? Um i ngei cia up ngeungauna bek tawh piang lo hi e. Bang hang hiam cih leh upna pen sepkhiat kul hi. Kalsuan khiat kul hi. Thuman a kul hi ei. Ngak zong a kul hi ei guai. Tua ahih manin ah, Lai Siangtho sung i sim ciangin ah sepkhiat a kul. James Lai Siangtho sungah sepkhiatna om lo upna in a si hi ci ahi ve maw? He, tua ahih manin ah, hih Lai Siangtho sung i sim kik ciangin ah bang hiam cih leh, James Lai Siangtho in ah bang na gen hi, bang na gen lai hiam cih leh, bangci deih hia, gamtatna om lo upna in a si hi. Sepkhiatna om lo upna in a hawmpi a mawkna hi na ci ahi ve. Tua ahih manin ah um ngeungau tawh piang thei lo ahihna mah tawh hih Lai Siangtho tungtawnin ah hong gen nuam ing. Bang tawh kibang hiam cih leh, i ci a nit ciangin satphiang tawh, ahih kei leh i puante a nit ciangin, i kuang i kiau a nit ciangin satphiang zut hi hang, satphiang tawh kinuh hi hang. Tua pen tui tawh i silkhiat kei leh siang thei lo hi. Satphiang kinuh khit teh i paikhiat pongmawk hang, i ci siang lo a hong haivai mahmah ding ahi ve. Tui tawh i kibuahkhiat kul hi. Tua mah bangin upna le sepkhiatna zong a kizom ahihna mah tawh, tua tawh i genteh penpen ning ei. Tua ahih manin ah sepkhiat a kulna Lai Siangtho sung i sim ciangin ah kum 12 tawntung siluang natna a veinu, tua nu in khua sungah Topa Jesu Khazih hong pai, a damsak theite, a damsak theipa hong pai hi cih thu a theih ciangin ah mite gamlum henhan kei in ah khua sungah Topa Jesu nungzui-in cinaten ah zuan in ah kigamlum henhan kei, a lupna mun pan a theih ciangin hih nu zong dam nuam lua mahmah hi. A ci dam nuam lua mahmah ahih manin ah lungngai in ah, aw, Topa Jesu Khazih in mite damsak a, kei zong va pai in ah a puanmong teep khat beek va lawng leng dam lua mahmah ding hing cin lunggulh ngeungau upna taktak tawh a lupna pan thokhia in mipi mai-ah zong pai ngam loin a Lai Siangtho sim leng a nunglam pan, Topa Jesu Khazih a nunglam pan a puanmong teep va lawt hi ci ahi ve. A va lawn lam kuama theih loh ding, a Topa Jesu Khazih theih ding nangawn zong dah lua, lau lua a, dam nuam lua mahmah lunggulhna tawh a lawn pen Topa Jesu in hong thei mawk ahi ve. Bang ci hiam cih leh, he, kei kua nong lawng ahi? A kim a pam ah a nungzuite kiang a gen leh, a zuzen Topa, mi hih zahta in hong phu maimai kei a, mi hih zahta tam a kua nong lawn hiam na cih, a cih leh, hi lo hi, ka vangliatna paikhia hi. Amen. Tua nu in, Topa keimah hi, ka tanu aw, na upna in hong damsak hi, pai in lungnuam takin ah. Amen. A lunggulhna taktak le a upna taktak tawh Jesu Khazih a lawn ciangin damna na ngah hi. Tuni nute naute, lunggulhna taktak tawh Jesu Khazih i zuat leh maw, tua i lunggulhna taktakin Jesu Khazih vangliatna na paikhiasak ding hi ei. Tunin kua tengin Jesu Khazih lawn ding lunggulh hiam? Kua teng i taksa na hiam? Kua teng i kha na hiam? Mi pawlkhat cina a kisa om hi. Ahi hang en taktak leng a natna a gen ding a thei lo mi pawlkhat om hi. Tuate pen kha cina hi ei. Tunin Jesu Khazih in hong lawng ziau leh nang na dam ding, na suakta ding hi. Lunggulhna tak tawh Jesu zuan in, lunggulhna tak tawh hih numeinu bangin ah lunggulhna tak tawh kuaman nang i haksatna gentheihna hong theih khak ding na maizum kha mah in teh. Lunggulhna tak tawh Jesu zuan in, Jesu vangliatna na tung hong tung ding a, Jesu vangliatna paikhia lian ding hi ei. Na lunggulhna in Jesu vangliatna paikhiasak ding hi. Halleluiah. Topa Jesu in ah minthanna ngah ta hen. Tua khit ciangin ah bualtui gei a dam nading a lunggulh a, kum 38 tawntung cina a lumpa Topa Jesu in a muh ciangin dam na ut hiam? Amau kidawnna teng tuni in ah gen kei ni in ah, dam lunggulh a a ut a a om ahih manin Topa Jesu in ah hih mipa kiangah bang ci hiam cih leh, na puanlum zial inla, pua inla pai o, ci ziau ahi ve. Tua ciangah tuapa zong a bual sungah diah ding a, a tho zo lo pa, a tang zo lo pa, kei hong diah ding om lo hi ven a ci pa, Jesu kammal a ngaih ciangin, Jesu kammal a zak ciangin, Jesu kammal ngai-in mang a, a puanlum zialin pai veuveu ahi ve. A pai ciangin ah, lampi ah Pharisee ten na mu sawnsawn. He, nipi ni bang dia nang puanlum pua? Kei khatin hong sawl, hong damsak pan ah na puanlum zialin pai in hong ci ve. Oh, kei a dam kai ve, ci sa na hi ve. Halleluiah. Pasian kammal muang leng maw, Topa Jesu in bang ci a, keima liamma han noten damna na ngah zo uh hi ci ahih manin, tua kammal mah mang ding hi hang ei. A kammal mah muangin mang ding hi hang ei. Hih cinapa in ah a kammal a man ciangin ah kalsuanin a puanlum zialin damna a ngah mah bangin, tuni hih a kammalte mang ding hi hang ei. Up ngeungauna tawh thuahin a kammal i manna tungtawnin damna a kingah ahihna Pasian kammal tungtawnin ah gen nuam hang. Tua ahih manin Pasian in Jesu in damteh hong cih leh a dam hi ve hang aw. Halleluiah. Zatui zaha tampi in zatui zahate i damna dingin ah Pasian in hong bawlsak hi mah. Tuate nangawn tawh a dam thei lote Jesu Khazih vangliatna in damsak ve aw. Halleluiah. Nung sungin ah, piaipuai ka ut loh hang gen veve dingin zato ni nih sung khawng va lum pak e maw. Tua leh ka khang uah cina a gim mahmah zan thapai a tua a gim luat manin ah ihmu thei lo. Nak la nak zo lo, la lum thei lo, la tu thei lo. A hehpih huai dan guai mihing bel leitungah nat ding baih mahmah napi in nuntak ding haksa mah bang sih ding zong haksa mahmah sa mai ing. Sih ding haksa sa kipek ke. A zing a thai cianga siavuanpa thupi ka sak, siavuan Mung maw. Siavuanpa na ken ka sak, a khang a, a pa mah kei om kaih cianga a sak le a khang zong tel keng e. Tua pan za kai ve. Nang pen na kamphat mahmah le thungetna a tam le dam thei ding, tua hi kei le na sung na pua kisia khin ci lai. Tua cianga ken zong ka lungsim la nop lo hehpih lo mahmah ina. Tua mah banga, Pasian in hong hehpih a thungetna tam le na dam thei ding hi a cih mah banga siavuante zong thupi ka sak. Pasian a nungta Pasian muang mahmah ih cianga Pasian in damsak thei ding hi cin pulak e maw. Guai tun bang a ci hiam thei keng ina. Kei om sung man kikhel hanhan in a zingte a thaite hoihtaka tu zo a oxygen a tuamtuam kihih teng kiphelphel kiphelphel in an khawng ne, moh le niangtui khawng ne e. Hih pen moh le niangtui khawng ne an khawng ne a hoihtaka a tu zo dinga ka muh lo uh ai ve. Tua ih cianga maw Jesu Khazih vanglian hi. Pasian kammal vanglian hi. Mihing sep theih loh Pasian in sem thei hi. Mihing sepna khempeuh kiciangtan a tua kana tua tunga na lamdang a sem damna a pia Pasian hi ei. Halleluiah. Tua zato a mu ka hih manin aw Topa Jesu Khazih in a damsakna sansan a maw tuni ciang dong om ve e. Siavuante mahmah in zong a let miau a upmawh loh pa thu ngen leng dam thei ding hi cia pulak mah bon a dam toto ahihna ka muh ciangin Pasian vangliatna hih lai mun paninah tuate tangin bang ken teci hong pansak hi liang hi ngei. Halleluiah. Tua ahih manin piancil a pata kipan tuni ciang dong a sem Kha Siangtho in tunin eite lakah zong na hong sem nuam lai hi. I dam lohnate sungah Jesu Khazih kammal um ni, muang ni. Keimah note hong damsak Pasian ka hi hi a ci Pasian hi. Tunin eite hong lawngdam nuam hi. I gam hong lawngdam nuam hi. Saklamte lasak pen ngaihsa mahmah hi. I vekpi in zong thei ni. Hong damsak in ka dam ding uh. Hong lawngdam in kote ka dam ding uh. Jesu Khazih in hong damsak le bek ei a dam ding hi hang a, hong lawng le bek ei a suakta dingte i hi hi. Ka gam uh hong damsak in aw ci-in a la phuahte uh ken ngaihsa mahmah ing. Tua ahih manin ah Jesu Khazih vanglian khut ngak ding hi hang. Ama kammal um ngiat ding hi hang. Topa in hong damsak ahih teh ka dam hi ci-in lumlum lo ding hi hang ei. I omna phual ah tutu lo ding hi hang. Kalsuan khia ding hi hang ei. Ei a cina kisan va lumlum kha e maw. Ding ding kalsuan ding, lamsiau ding paikhia ding hi ve. Guai, tui, dena ka gen hong leh pai kik leng tui tawh kisai them khat hong gen nuam pak veng aw. Tui i dawnna tungtawnin cidamna tampi tak a om dan maw. Zatui i nekte zong a zatui kia i kam ah koih in va meihmaih mawk leng, na sem lo ci hi ei siavuanten maw. Tua ahih manin ah tui tampipi dawn ding. Tua zatui gu tawh tui tampipi dawnna hangin a ngit a ci teng mat bang a le a siangtho lo natna satna gilo teng tua tui in luangkhiasak hi e, hong thokhia hi ve. Tua ahih ciangah tui tampipi zong dawn ding hi mai e, i cidam nadingin ah maw. Hei, tui tampipi a dawnte zong cidam hi ei mate. Zong no suak ci ve aw, Sia Kam Hau in ah a thugenna khat mu kai ve maw. Tui tampipi dawn ding ci ei. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah, khat veivei i cidamna ding nangawn in ah om om lo ding, ei mahmah in zong i sep ding tampi tak om hi ei. Tua ahih ciangah thadah lo ding, lumlum lo ding, tutu lo ding, lamsiau ding, kalsuan khia ding, sep ding neih kei le zong tuite zong tampipi dawn ding, tua tungtawnin ah i cidamna mahmah zong eima kep ding ahihna maw taw, khatvei hong lehgen nuam hi ngei. Tua ahih manin ah a tawp, a lina le a tawpna ah ngak kul hi. Upna tawh ngak kul hi. Pasian nasepna, na lamdangte i muh nadingin upna tawh ngak kul hi. Denin Pasian kammalte i up ding maw taw, upna tawh lumlum lo a, numeinu lumcip lo a kalsuan khia a damna a ngah mah bangin i kalsuan khiat kul a, i sep khiat kul a, tua mah bangin a tawpna le a lina ah ngak kul hi. I ngak loh mana i supna tampi tak om hi. I ngak zawh loh mana i supna tampi tak om hi. Upna bek tawh i cih sam hang, Abraham bangin ah upna i pu kici ngiat ahi ve maw? A um mahmah pa ahi ve Abraham. Ahi hang amah pen ngaklahna panin ah hong khial kha mawk hi. Tua ahih manin ute naute, um mahmah napi hangin ah i ngaklahna hanga i khialhna tampi tak om hi. Kei mahmah zong ka ngaklahna hanga ka khialhna tampi tak om hi. I ngaklahna hanga i sup i baina tampi tak om hi. I ngaklahna hanga i sepkhialh zong tampi tak om hi. Tua ahih manin ah ngak ding hi hang. Pasian aw ngak ding hi hang. Pasian kamciam ngak ding hi hang. Pasian Kha Siangtho ngak ding hi hang. Lai Siangtho Sawltak a lian 1-na sungah Pentecost ni, tuni Pentecost Sunday ahih mah bangin ah Pentecost ni hong tun ma-in ah Topa Jesu in ah Lai Siangtho Sawltak a lian 1-na sung sim lehang. Sawltak a lian 1-na sungah keima kiangah na zak uh Pa kamciam letsong na ngak un ci ahi ve. Halleluiah. Pa kamciam letsong, Topa Jesu van a kah ding ciangin a nungzuite thu vaikhak a, a nungzuite tawh ki-um liliai in, tua laitakin Topa Jesu van kah ding hong hi ta a, hih zahta a kikhawl Jesu Khazih tawh ci le sa in zong it mai ding uh hi. Pasian Tapa ahihna tawh zong a it uh, a vangliatna muhna tawh zong ngai mahmah kha ding uh hi. It mahmah uh ahih manin, ahi hang a hun cing ta ahih manin van a kah loh hong phamawh hi. Van a kah ding ciangin a nungzuite kiang bang vaikhak hiam cih leh, kei pai kei leng maw, kei pai in ah note adingin omna va bawl ding hi. Kei pai kei leng note tawh Kha Siangtho hong omkhawm thei lo ding ahih manin, kei va pai leng no adingin hoihzaw ding hi. Tua ahih manin kei pai in ah note tawh omkhawm tawntung ding Huhpa Kha Siangtho kong paisak ding hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua Kha Siangtho biakpiin khutbetna tawh muak ni aw. Halleluiah. Kha Siangtho na ngak un ci ngiat hi. Topa Jesu in a vaikhak mah bangin nungzuite in ah zong Kha Siangtho na ngak uh a, inn dei tungnungah nungzuite tawh mi 120-te in ah inn dei tungnungah tua Kha Siangtho ngakin omin, thungetna tawh thu ngen khawm in ah, Mary-te mah tawh, hih tengah Lai Siangtho sungah numei zong tampi tak kihel hi. Ni hong tun ciangin Pentecost i cih pen Topa Jesu Khazih van a kah zawh ni 50 ciang, Topa Jesu Khazih a thawhkik zawh ni 50 ciang, mah tawh, a thawhkik zawh ni 50, ni 50 ni a cihna hi ei. Ni 50 a cin ni, Pentecost a cih pen ni 50 a cin. Kei hi lo kai. Kei pa lo a cin. Man dekdek ta sam ning e. Topa Jesu Khazih a thawhkik zawh ni 50 a cin ni in ah, na ngak un a cih mah bangin ah, Kha Siangtho, inn dei tungnungah tua Kha Siangtho ngak a mi 120-te om laitakin thakhat thu in vantung panin huihpi nung bangin ah awgingpi khat thakhat thu in tua inn sungah hong dim vat hi ci hi ve. Hong dim vat ciangin ah amaute mimal kimte tungah mei banga lei, mei lei bangin ah mimal khat ciat tungah hong omin mi khempeuhte tua Kha Siangtho tawh kidimin kamtuamin hong pau ngeingai uh hi ci hi ve. Halleluiah. Kha Siangtho vangliatna tun ciang maw, huih bangin thakhatin awgingpi bangin hong om ahih manin a kim a pamah miten zong a tua sungate bekin za lo ahi ve. A huih hukgingpi a Kha Siangtho vangliatna pen a kim a pamah mi tampi takten za ahih manin mi tampi takten zong lamdang sa in tua lai munah va en dingin ah hong kikaikhawm ngeingai hi ci hi ve. Tua bangin hong kikaikhawm ngeingai ciangin amau lamdang sa in hih mite pen kamtuam tawh pau uh hi ci. Kamtuam tawh hong pau ciangin ah a kamtuam tawh a pau uh pen amaute kam ciatin za hi ci. Amaute mi hih lai mun santakah a mimalin gen kei leng a tuamtuam panin ah Pamphylia pan Greek mite mah tawh Judah mite a kipan Rome mite, minam kim a tuamtuamten, aw, hih mite amau pau ei minam tuamtuam hi napi in bang hangin eiten eima kam ciat tawh a paute uh tel mawk i hiam ci-in ah lamdang kisan kiciak zelzul hi. Tua leh mite in ah a et ciangin zukham tawh kibangsa hi lai hi ve. Hihten zukham ta hi, ciak ngim zilzul, mau zilzul uh hi, pau zelzul hi, ci-in ah tua bang laitakin khat veivei Kha Siangtho nasepna pen maw, zukham tawh a kibang. A pualam pante i muhdan khat vei tawm khat hong gen nuam ing. Nidangin ah Kha khawmpi bawl thei zel hi hang. Kha khawmpi bawl ciangin ah Kha Siangtho in na hong sem taktak takpi a, mite kitukin a nuinui tawh, a kapkap tawh, a diangdiang tawh, mah tawh a kihualhual tawh ki-om takpi e. A pualam pan en leng maw, zukham tawh kibang takpi e. Ahi hang zukhamte pen ngawi in ah bangmah a thei lo a gamta ahi ve. Ahi hang hih Kha Siangtho nasepna sungate pen a pil sitset hi ei. Halleluiah. Pil bek lo in ah maw, i theih lohte nangawn tua zilzul sungah Kha Siangtho in hong lakin hong theisak ahi ve. Halleluiah. Pasian Kha Siangtho nasepna pen lamdang taktak hi ve. Tua ahih manin a pualam pan en leng tua Kha khawmpi bawl lai khawngin ah zong a pualam pan hong ki-et ciang, a kei mahmah zong a pualam va pusuak in ah hih sak pan en leng a haivai taktak e. Pawlkhat la kapkap in mah tawh, pawlkhat in hua lai mun kuikui in kiphiatphiat kei e maw. Guai, tuate pen Kha Siangtho nasepna ahi ve. Tua khit ciangin ah Kha Siangtho nasepna khat teci hong pang lai leng zukham tawh kibang a kisak dan ding dan hong gen nuam ing. Tua dan a Kha Siangtho nasepna Kha khawmpi i bawl sial in ah a hun a ni bel tel nawn keng in ah, a hun hun in ah Topa Kha Siangtho lawnna ei ciatin zong ngah ni e mate. Tua le kilam kidiang in ah hi kia in hi in ah, tua le kei zong khatvei Kha sungah puk e maw. Hih pulpit dal nung lam ahi in ah puk. Ka puk ciangah kamtuam tawh pau kei hi kei. Keimah le keimah zong i lungsim tei ahih ciangah tho khia nuam. Ka thawh le kitho thei vet lo. I ci to tantan kei, i ci tantan kei, kitho thei vet lo. Kitho thei vet lo in ka thawh sawm teitei le hih cin hoi kei e. Guai, Kha Siangtho nasep, tua dan a Kha nasepna om ciang mi a tua ci hon khat om hi ven maw. Hon khat hoi kei, zukham banga hi kei, takpi ngei e maw. Guai, tua pen Kha Siangtho nasepna taktak hi e. Halleluiah. Tua ahih ciangah mite in a pualamah zukham sa in ah, tua hi leh Peter zong hong ding to in ah bang ci hiam cih leh, ute naute aw, tu hun laitakin zingsang nai 9 hi. Tua ahih manin zukham kuamah om kei ung. Tua lai mun panin hong ding to in Pasian thu nasia takin hong gen a, hun khat lai-a a beisa a na thah uh Jesu Khazih pen tu-in Topa Pasian in Topa le Khazih in vantungah ama kiangah koih zo ta hi. Tua ahih manin na mawhnate uh kisik kik un ci-in ah lungdamna thu, Jesu Khazih thokik hi. Pasian tawh mangkhawm a, Topa in Khazih in Topa in koih khin hi ci-in ah, nasa takin Jesu Khazih sepsa le a vangliatnate a gen ciangin, na mawhnate uh kisik kik un ci-in ah lungdamna thu hong tangko ciangin, tua ni-in mi 3000 hong piangthak hi. Lungdamna thu hangin mi 3000 in baptize tui tawh tui phumna mimal mi 3000 in hong ngah hi ci-in ah Lai Siangtho sungah na ki-at hi. Tua pen Kha Siangtho vangliatna nasepna hang ahi hi. Halleluiah. Hia hun lai-in nungzuite Topa Jesu tawh a kikholh lai-in Kha Siangtho nasep, Kha Siangtho vangliatna amaute tung ngah lo ahih manin a up uh um thei lo, na lamdang bawl nuam le bawl thei lo, sem nuam le sem thei lo, amau ci le sa tawh hanciam kei hi thei mahmah lo. Ahi zongin tuni-in Kha Siangtho hong kum ciangin amaute tungtawnin damna a ngah tampi tak hong om ta a, halleluiah. Amaute tungtawnin mite piangthakin, tua ni-in 3000 a pianthak mah bangin nisimin gupkhiatna ngah mi kibehlap toto hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua kha khanlawhna Jesu min tawh muak ni aw. Halleluiah. Tunin Pentecost ni-a a kibua Kha Siangtho i gam i lei adingin kisam pha mahmah hi hang. A beisa in ah 88 kum in ah nasia takin a zi a khen hong omin, mite a munmun ah buai mahmah ta leh, hih lai mun santakah Sia Kam Hau makai in ah gupkhiatna lungdamna thu hong gen ciangin tha kingahin, mite in a tuamtuamin sandah pia ta leh, eite Tedim khua sungah halleluiah kicin ki-awng ziahziah hi. Tunin i gam i lei a daih mahmah laitakin tua khanlawhna kisam kik hi hang, ute naute. Tunin Pentecost ni-a a kibua Kha Siangtho khanlawhna kisam kik hi hang. Kha Siangtho mah nong lawn kei leh, tua khanlawhna mah in ah i gam bek hong khel thei, i gam hong khel thei bek ding a, tua kha khanlawhna tuni-in thungetna tawh ngak a, thungetna tawh kha khanlawhna lunggulh taka tuni-in ei tengin Pasian na semkhawm ding, lungsim kikhatin Pasian na semkhawm ding hi hang. Thu ngenkhawm ding hi hang. Upna zangkhawm ding hi hang. Hih tengah Pasian nasepna in upna hi ci hi. Tunin ei teng khempeuh i upna gawmkhawmin, i lungsim kikhatin i awte sangkhan leh, i gamah Topan khanlawhna hong tungsak ding a. Halleluiah. Pentecost ni-a a buak kha khanlawhna tunin eite adingin a thakin ah hong bua kik ding a. Tua kha khanlawhna in hong nawk kei le maw, i gam kisia lua ta, ute naute. Thauvui thautangin i gam hong daisak lo ding hi. Aw le kamte in i gam hong daisak lo ding hi. Tuni-in Kha Siangtho nasepna bekin i gam hong lumlet ding hi. Nang le kei kikona aw Topa in hong ngak hi. Kuamah sihna manna om nawn lo a, kuamah supna baina om nawn lo a, i gen ciangin i khasiat suak hi, nasa hi hang. Kuamah launa, linna, patauhna, dipkuatna om loin Topan i gam hong laih thei lua hi. Kha Siangtho vangliatna in i gam hong laih thei lua hi. Pentecost Kha Siangtho vangliatna in i gam hong laih thei lua hi. Tua ahih manin lunggulhna tak tawh i gam Topan ah cidamna hong piak nadingin tua Kha Siangtho nasepna muak ding hi hang. Tua Kha Siangtho nasepna upna tawh ngen ding hi hang. A sem ding Pasian hi. Ei sep ding upna hi. Ei sep ding thungetna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in khanlawhna hun nunung in ah khanlawhna hualpi in hong nawk lohin hi thei lo ahih manin, Joel Lai Siangtho sungah ka ni nunung nite ciangin, a nunung nite ciangin ka kha ka bua ding a, mi khempeuh tungah ka kha ka bua ding a, ci hi ve. Na tanu na tapate in ah mang mu ding, na putek na pitekte in mang man ding, mataw kam hong sang ding. Tua Kha Siangtho thupha khatvei hong lawn kik matengin ah thu ngen ding hi hang. Hong lawn kik loh phamawh hi. Hih ci bang tawh Topa in zong hong nusia lo ding hi. I gam kisia lua ta hi. Jesu Khazih hong kum leh hih bang a kisiapi tawh Topa in zong hong phal lo ding hi. Khatvei hong lawn kik kei leh, khatvei khanlawhna hong tung kik ding a, khatvei kha khanlawhna hong tun kik ciangin mite nuamsa in thupha sangin tua khit ciangin ah beina hong tung ding hi. Sia Kam Hau thugenna ah 2033 ciangin ah rapture hong tung kha thei ding hi ci mawk ai ve. A heng Lai Siangtho in bel a ni a hun ding, a naina hong gen in. A ni a hun ding bel hong gen kei in, a naina hong gen in. A naina hong genna ah tua khempeuh kihel khin zo hi. Zin hong ling khin hi. Gal hong tung khin hi. Mi nam khat le nam khat kido khin hi hang. Tu lian laitakin dipkua patauin mi tampi tak om hi. Tuate khempeuh Lai Siangtho a tangtunna hi. Tua ahih manin ah Jesu Khazih hong pai baih ta ding hi. Kigingsa in om ding hi hang. Ngak ding hi hang. Thungetna tawh, upna tawh ngak ding hi hang. Kha Siangtho nasepna hong om loh peuhmah in bel i gam tua dan a kisia lua pen Topa in hong puahphat loh peuhmah in bel aman zong a mite hong it ding hi. Gupkhiatna ngah, laktohna a pa ding mi tawm lua mahmah ding i hih manin Kha Siangtho khanlawhna khatvei hong tun kik nadingin i vekpi in ah thu ngen khawm ding, ki-ap khawm ding hi hang. Tuni a i gen kha peuh, i genna a om khempeuh Topa Pasian in mimal kim a dingin thupha hong hisak ta hen.